Shànshér kàru taq dvta nò we wv́ngzà angni nvng Yehowa angni tvrà. Cv́ngzàcè dvbóng gǿní Adam nvng Ewaí gvray dvkv́mkà mvtáā yà ngà we dvkà rvt mvrà vdòng vjá yv̀ngshà we cv́ngzàcèrì kaq chv́nglv́m gvray gvcvt rvt Kaldia múng Ur wamà taq vl we Abraham svng gvrayí go yà ngà. Nv̀mpv́ng nv̀mlat 12 tut 1 ciq. Yalòng nø rvgaq tø̀mò vsvng dvcì dvgø̀ngrì shvngbeí nø nà taqkèní ìshøt ìgv̀n lún lú ngòe wa vl yà ngà kàí dvta nòe. Nv̀mpv́ng nv̀mlat 12 tut 3 ciq. Ìshøt ìgv̀n lún lú ngòe wa kà nø gvrayí cv́ngzà dvcìrì kaq gønshaq chutchv́ng we lúnlv́m lòng kaq tvnuò kà íe. Gvray yv́ng kèní vrv́l vka yv̀ngshà we cv́ngzà dvcìrì kaq rvtø̄lv́m dvpvt Israel dvcì svng nø gvray mùngkà dvshvngshú sasvna wáshì dvzv́r yà ngà. 1 Dvciqgùn 16 tut 23 ciq kèní 24 ciq høq. Shvgùn zaywa 96 tut 1 ciq kèní 3 ciq høq. Inìgø Israel dvcìcèrì nø gvray kà mvtā dø shvngarshì yàng. Yeremi 7 tut 25 ciq kèní 26 ciq høq. Angmaq kaq shvlutlv́m gvray angcè pè Meshia í we Yesu svng dvzv́r daqà nìgø angmaqí matoò nø lè shvt yà ngà. Mati 21 tut 33 ciq kèní 41 ciq høq. Wv́ngzà angni wa we nø yayv́ng kèní pv́ngshì ráì we íe. Mati kàru yaciq la taq shø̀ nò we bìmkùr wàng nø gvray múngdv̀n í we shvngø̀mré svng shvbú ngò nø kulwàng wáshú dvgá tiq mvdò svng ngá bǿòe wa. Mati kàru 21 tut 41 ciq taq shø̀ nò kàí dvta nò dø gvray bashà wáshì lúnlv́m lúnkáng nø wv́ngzàrì svng zí bǿà mvíni vcél bǿà lòng dvta nòe. Wv́ngzà angni wa kà nø ang lvjø̄m vní pv̀n kaq tvnuò kà íe. Nv̀mlat tiq pv̀n nø mùnggàng múng lvmàng dang cing we kà íe. Vní pv̀n nø pvlàcè dang chutchv́ng tvrà nvng cing we kà íe. Mùnggàng vsvng dvcì í dv́ngte svng gvray dvbù shv̀ngkà dvshvnglv́m tvrà nø mùnggàng múng lvmàng ku gvrayí dvgø̀ yà ngà. Babilon múng svng vshuq vgùng ngv́m yà ngà we Israel dvcìcèrì kaq Parsha koqkv́m Siruí angmaq vdè múng svng vtv́ng lún dvzv́r yà ngà mèpvng wenila taqò mùnggàng svng nø Grik vsvng Alexander the Great tǿò pèí jòrá mò nø wenila taqò mùnggàng køp nø Grik vtúng lvmàng nvng Grik kà shá vrá lùngí gǿmké dvzv́r yà ngà. Kàgvp angshv́r kàru bok nø Grik kàí vrū yà ngà nø Alexanderí jòrá mò we múngdv̀n vsvng dvcìrìí gvray dvbù shv̀ngkà nø Grik kàí shá lún dvzv́r yà ngà. Kàgvp anglí kàru bok gø Hebru kà kèní Grik kà taq Ejip múng Alexandria wamà taq líng dvzv́r yà ngà. Wemèpvng nø Alexanderí jòrá mò we múngdv̀nrì svng nø Roma dani múngdv̀ní øp mò nø Roma múngwárrì shvngbe svng tvrà nvm dø̀ng tùng yà ngà. Yalòng nø wenila taqò mùnggàng køp svng gvray dvbù shv̀ngkà dvshvnglv́m tvrà gvrayí wà yà ngà lòng íe. 50 ni bóy taq Yerusalem mø Yesu Kristuò shvngø̀mré shvzøng daqà mèpvng kadv́ngte màlé ke Roma múngdv̀n shvngbe svng vpán dø Yesu Kristu dvbù shv̀ngkà vsher nø shvngø̀mré shvzøng lún yà ngà. Yalòng nø svngpv̀n dvcìrì shvngbe svng Gvrayò chutchv́ng tvrà vsher dvzv́rlv́m dvpvt wv́ngzà rìò múng lvmàng svng Gvrayí lv́ng yà ngà lòng íe. Israel mungdv̀n nø BC 1021 nǿng taq Solo svng Israel dvcì koqkv́m nv̀mlat pè zv́ng bǿà ni kèní mònggàng taq mungdv̀n tiq lòng í yà ngì we BC 930 nǿng taq tawal vwálshì nø tiqcé dvgø̀ng rì nø tvnu go tut Israel móng, tvnu ni tut nø Yoda mungdv̀n wa yadø vní mungdv̀n vwálshì yà ngì. Tvnu go tut Israel mungdv̀n dvcì cèrì nø pvràhang rì svng noq nø Gvray kà mvtā rvt Gvrayí wv́ngzà dvcì í we Asiria vsvng wur kaq tvlēò nø BC 722 nǿng taq vshuq vgùngv́m dvzv́r yà ngà nø weni kèní tvnu go Israel móng nø vl vnar yà ngì. Israel móng kèní vshuq vgùngv́m bǿà vsvng rì tvlē wervgaq vllv́m nø Asiria vsvng rìí øpmò we mungdv̀n rì taq kèní vsvng rì vcé lò nø vshuq vgùngv́m bǿà we Israel dvcì cèrì tvlē wervgaq vl dvzv́r yà ngà. Tvnu go tut Israel móng wamà gvdø̀ng nø Samari wamà í yà ngì. Wervtø̀ kèní wemúng taq nø vsvng angpv̀n vshú we vsvng rì vl yà ngì. Wervt wervgaq taq vl we vsvng rì nø wamà gvdø̀ng bø̀ng taq kèní Samari vsvng tǿ yà ngà. Weyv́ng kèní wemúng nø wv́ngzà vsvng múng vpo yà ngì nø múng lvmàng dang taq wv́ngzà angni pv́ngshì yà ngì. Vrá tvnuni múng Yuda mungdv̀n vsvng rì gø Gvray dvkv́m kà mvtā dø tvnu go Israel mungdv̀n vsvng rì í dv̀ngwa pvràhang noqlap vyuq rvt BC 586 nǿng taq Babilon koqkv́m Nebokadnezarí vshuq vgùng ngá mò nø Jerusalem wamà svng nø wv́ngzà rìí lv̀mmá mà yà ngà nø wv́ngzà wur svng vtúng yà ngì. Weyv́ng kèní Jerusalem nvng Yuda múng shvngbe nø Babilon múng wál vpo yà ngì. Wemvdv̀mø kàgvp anglí bàn taqò Israel dvcì cèrì svng nø narni nvng narnǿng dvrá cv̀nlv́m mvdø̀ng mvdaq Gvrayí dvkv́m yà ngà. Búngvm kàru 20 tut 8 ciq, Lewi kàru 25 tut 1 ciq kèní 7 ciq høq. Gvrayí angmaq svng narni nvng narnǿng dvrá cv̀nlv́m zí yà ngà we mvtú mvdø̀ng nø cv́ngzà cèrì nø Yesu taqkèní pvlàcè narshì lúnlv́m bangzì wà yà ngà lòng íe. Mati kàru 11 tut 28 ciq, Hebru kàru 4 tut 1 ciq kèní 11 ciq høq. Israel dvcì cèrìí narni dvrá nø cà nò nìgø narnǿng dvrá nø mvcà nò dø dvjé yà ngà. Angmaq kaq dv́nāò we Kanan múng svng tuqá mì mèpvng Israel dvcì cèrì nø wemúng taq tvné 800 nǿng dv́ngte vl yv̀ng nìgø angmaqí narnǿng dvrá mvcà nò we nø 490 nǿng dv́ngte í yà ngì. Wervt Angmaqí narnǿng dvrá mvcv̀n yà ngà nǿngrì tvlē rvgaqí narshì lún dvzv́rlv́m dvpvt Israel dvcì cèrì kaq nø Babilon koqkv́m Nebokadnesar wur svng tvlēò taq sórí vshuq vgùngv́m dvzá rò nø wemúng taq 70 nǿng vdv̀ngv́m dvzv́r yà ngà. Lewi kàru 25 tut 4 ciq. Yeremi kàru 25 tut 11 ciq. Wedø ínìgø kàdvtutshú Yeremiaí kàdvtut yà ngà kà dø tiqdvchá Parsha koqkv́m Siruí shvlà ngò nø BC 538 nǿng kèní Yoda vsvngrì nø angmaq vdè múng svng vtv́ng lú ngì nø Israel móngdàn vrá shvzøng lún yà ngà we AD 70 nǿng taq rá Roma vsvngrìí Yoda múng nvng Jerusalem wamà svng catna yà ngà. Yeremi kàru 30 tut 3 ciq. Luka 21 tut 24 ciq taq Jerusalem nø wv́ngzà rìí lv̄m lú ngòe wa Yesuí shø̀ nò we kà nø yalòng svng tvnu yà ngà kà íe. Wedvgvp nø vkàng Yesuí Mati kàru 24 tut 15 ciq kèní 22 ciq ìdung shø̀n yà ngà dø Yoda vsvng rìí dvshà mvhøt vtvng vhǿm yà ngà. Jerusalem wamà svng angshi gvyaqò nø noqngø̀m tø̀ng nø shvngbe shvtìn gvyaqò nø svmií nàngi wv́ra yà ngà. Mati kàru 24 tut 2 ciq, Luka kàru 19 tut 44 ciq. Wedvgvp Yoda vsvng rì tiqwv̀n nvng tiqcèn gǿ svng shat nò nø dvgø̀mùn 7000 gǿ svng nø taq mò nø vshuq vgungv́m yà ngà. Mvzā maq nø gùrhøm rvgaq rì svng atshì yà ngì wa Yoda vsvng mvshǿl mvyvng svra pè Josephus í shø̀n yà ngà. Weyv́ng kèní Israel dvcì cèrì nø mònggàng køp svng vshin nø Yoda múng nvng Israel múng shvngbe nø Roma múng wv́l wà yà ngà. Dvshá yà ngí Israel dvcì cèrì nø angmaq vshiná mì we móngdàn rì taq kèní vtv́ng nø 1948 nǿng taq Israel móngdàn shvnglut lú nò nø vrá shvzøng lún yà ngà mèpvng 75 nǿng vlé ráì nìgø gùrhøm vl we wv́ngzà dvcì rìí zv̀n dvtut vrèò we vl ráì rvt Israel dvcì cèrì nø vkvt høq wv́ngzà angni vdòngø vl ráì we íe. Vzv̀ng poq vrūng bǿngà we shøptv̀ng taq shø̀n bǿngà dø Israel dvcì cèrì svng dvrá vjì rìí øpmò we angni la taq angmaq gvray kà mvtā lung kvt vrv̀m nø dvgá dvcì rìí angmaq kaq shvnip shvnvl dvzv́r yà ngà. Wv́ngzà rìí shvnip shvna lò nø vrèò lùng tø̀n mvzán lú ngò kvt vrv̀m angmaq nøt vwv́ngshì nø gvray kaq røtnímshì long kvt vrv̀m gvrayí dvrá vjì rì bung dvzá rò weí angmaq kaq shvlut yà ngà. Iwe deni la taqò Israel dvcì cèrì nø dvrá vjì rì lvpat taq dø gvray kaq gø mvrøtshì nøt gø língshì mvtá dø mv̀ngjíjí rvt gvrayí Palestine vsvng Hamas rì lá ngò nø angmaq kaq shø̀ nò lùng í dø yv́ngshìe. Mònggàng mvzàn vní lùng bø̀n yv̀ng dvgvp 1941 nǿng kèní 1945 nǿng ìdung Germany vsvng rìí Yoda vsvng rì vchuq wv̄n gǿ svng shvt yà ngà lùng gø, Gvrayí kàngéò lùng í ma walv́m v̄le. Welùng svng rá Holocaust wa tǿòe. Yakà nø Grik kà kèní í nø svmií nànggí wá rò lùng kaq tvnuò kà í we Yoda vsvng rì kaq shat nò nø dvyúm yà ngà lùng kaq shø̀ nò we kà íe. Yanila Hamas vsvng rìí Israel múng svng cìl wàò lòng gø tvné wepv̀n dø í we dv́ng mø̀í walv́m v̄le. Wervt nø nøngmaqí Israel múng dvpvt vjúrøt na rà lòng nø angmaq nøt língshì nø Angkup angkàng maq Gvray Yehowa svng nøt vwv́ngshìlv́m dvpvt mv̀ng vjúrøt na vdue wvng ngàí nø dvdvm mòe. Dènila Kristu rvcv́ng cèrì shvngbeí nø Gvrayí Israel dvcì svng shvlutlv́m gàrlv́m dvpvt wa vjúrøt naòe. Yalòng nø ang mvtú mvjò wvng dvdvm mòe. Angmaq nøt màwv́ngshì ra dv́ngte nøngmaq màv́m vnvtshàì nø angmaq dvpvt vjúrøt naì we ínìgø Gvrayí mvtáò. Pàwá wani angmaq Gvray kaq nøt vwv́ngshì nø røtshì lùng kvt nø Gvrayí angmaq kà svng táàò nø angmaqò ngv̀nshà rì wur kèní dvrá vjìrì angni taq dø angmaq kaq shvlut lú ngòe. Angmaq nøt vwv́ngshì ra kvt Gvrayí angmaq kaq shvlutlv́m dv́nkà nø vní dvciq gùn karu shvngøt tut tiqcé bìciq taq chaqdvp vrūòe. Dènila bàn taqò Israel dvcì cèrì nø Gvray kaq rvtø̄ gø màrvtø̄ bǿì angmaq nøt taq gø Gvray kaq màdvda mò. Shànshér kàru mvshǿl gø dàndàrì mvshǿl wa cu nò nø angmaq mvkv́m. Gvray yv́ng kèní lángjǿng lángshì yá mì we dvcì íe. Shìlv́m høq rvnaq we mvrà wàò gǿ dvpvt nø vjú gø mèrøtnanøngni wa dvzv́r Yohaní shø̀n yà ngà. Tiq Yohan kàru pungwà tut tiqcé chuqciq. Yalòng nø Kristu rvcv́ngcè wáshì yv́ng kèní lángshì gǿ kaq tvnuò kà íe. Dènila taqò Israel dvcì nø Gvray kèní lángshì yv̀ng vsvng rì íe. Wervt angmaq kaq shvlutlv́m vjúrøtnalv́m tvlē nø angmaq nøt vwv́ngshìlv́m dvpvt mv̀ng vjúrøtna ràe. Vkàng Yesuí Luka kàru vnícé tiqtut vnícé bìciq taq shø̀n yà ngà we wv́ngzà angni nø yanila Israel nvng Hamas vshvtke we mvzàní dvgø̀m lú ngò má mvsháshì. Kàdvtutshú Zefaniaí dvshvng yà ngà we angni nø Yehowa angni tǿò we angni í nø vsvng dvcìrì svng Gvray shv̀mná høp nø kàngé daqò we angni í long má màshá. Filistin vsvng rì dang Zefaniaí dvtut yà ngà kà dø Babilon koqkvm Nebokadnezarí wá dvgø mò nø Zefania kàru vní tut vbìciq taq shø̀ nò we Gaza, Eshkelon, Eshdod nvng Ekron wamà kaq dv́ngké yà ngà we ínìgø Zefaniaí dvtut yà ngà kà mvdø̀ng nø lv̀ngdø̀m ni Yehowa angni tǿò we angni taq vhø̄m rarì í dø yv́ngshìe. Wv́ngzà angni nø wv́ngzà dvcìrì svng múng lvmàng dang nònggùn vl nø jór dvzá rò we angni í we kadv́ngte màlé ke gø̀m rà ma. Mvíni vlev̄m nø munggang munglvmàng svng Gvrayí shvmv́ng lú ngò. Mvíni munggang munglvmàng vmíng vkáng svng Gvrayí dínga daqò we angni tuqlv́m wáshì dø yv́ngshìe. Yaní nø wv́ngzà angni gø̀m we angni Gvray ang rvcv́ng cèrì kaq ngv̀nshà wáshì nø vréshì we vsvng dvcìrì kaq Yehowa tvlē teqshì we angni, Yehowa angni tǿò we angni í longe. Yeremi kàru 46 tut 10 ciq. Israel nvng Palestine vsvng Hamas dvhø̀ vshvtke we mvzàn lùng í nø munggang mvzàn vshø̀m lùng dvbunglv́m wàò dø yv́ngshìe wa munggang shv̀ngkà taq dvka ngò we nøngmaq shvngbeí táìe. Akvt nø Hamas rì svng Arab mungdv̀n rì téwa nø Muslim rì nø Israel dvcì svng shvmv́nglv́m nvng cèlwàlv́m dvbvngshìá mì. Muslim rì nø Israel svng wa mvtaq Kristu rvcv́ng cèrì kaq mvwv́mshì nø ngv̀nshà wáshì we munggang køp taq yv́ngshì lú ngì. Wervt nø vsvng loksok dvkǿmshì yv́ng yanila nø mvdìlv́m vyáshì lú nì nìnø shvlae. Téwa nø America múng taq èv̀lnøng rì gvzà vyáshì ràe. Iran mungdàn ní nø 911 taq dvgø̀ shvlá 11 ni taq New York yv́ng bø̀n yv̀ng dø America svng wàlv́m kà dvka ngò we namaqí gø èshánøng nà íe. Palestine vsvng Hamas rì nø American svng gø Kristu rvcv́ng cèrì kaq gø mvwv́mshì we gvzà luq lú ngì we yv́ngshìe. Wedø ínìgø wv́ngzà dvcì rìí shànshér wamà svng 42 shvlá døp lv̄m lú ngòe wa kàí dvta nò we nø wv́ngzà dvcì rìò múng lvmàng nø vlev̄m we ang rvtø̀ vl long we dvta nòe. Dvtan kàru 11 tut 2 ciq. 42 shvlá wa kà nø mèpvng ciq vshø̀m ciq taq 2260 ni døp wa kà dø vshø̀m nǿng nvng tiqka svng tvnuò kà íe. Vsvng tiqmaqí yalòng nø dvshà mvhøt vtvng lv̀ngdø̀m wál vshø̀m nǿng nvng tiqka svng wae wa pǿ nòe. Iwe yalòng nø ang rvtø̀ cun mvsháshì we rvtø̀ idung svng tvnuò kà lè í vdue. Yayv́ng shø̀ nò we rvtø̀ vhø̄m ra kvt nø Dvtan kàru 19 tut 17 ciq kèní 21 ciq taq dvta nò dø Vkàng Yesuí munggang mvzv̀n wá dvdv́ng lú ngòe. Dvtan kàru 16 tut 16 ciq taq shø̀ nò we Armagedon mvzv̀n nø yalòng svng tvnuò kà í ma wa dvdvmshìe. Yani nø Gvray kaq mvkv́m we munggang vsvng rì kaq Gvrayí kàngé lú ngò we angni taq í longe. Wv́ngzà angni wa kà ang lvjø̄m vní lòng wa lòng nø Yoda vsvng rìí caò pè Meshia í we Yesu tuq daqì kvt angmaqí ang svng màtoò rvt chutchv́ng jejú nø wv́ngzà rì svng vcél bǿà zí bǿà lòng svng wv́ngzà angni a lò we íe. Wv́ngzà dvcì vrà mí dvbù shv̀ngkà svng vtō lún vrávm kvt nø wv́ngzà angni gømv̄me. Yani nø Vkàng Yesuí mungdv̀n dvbù shv̀ngkà yalòng nø vsvng dvcì í dv́ngte svng shvkse wàlv́m mungdøng táng taq dvshvng bǿòe. Wedá ngí wa lv̀ngdø̀m rvtø̀ nø tuq ràe wa shø̀n yà ngà kà nø vhømlv́m yùr ráì dø yv́ngshìe. Màtí kàru 24 tut 14 ciq. Marko kàru 13 tut 10 ciq. Mònggàng taq dvbùshv̀ngkàí mvhøqò we móngdàn nvng dvcì nø kadv́ngte màvlá mì. Saudi Arabia, North Korea nvng India móng nv̀msvr tong Arunachal Pradesh state taqò nøngmaq pv̀n gvnøng rì svng wa dvbùshv̀ngkàí shini mvhøqò we v̄le. Saudi Arabia nvng North Korea svng nø dvbùshv̀ngkà dvshvng mvdaq, shànshér kàru gø dvgóng mvdaq wa vgá mò we v̄le. Mònggàng taq vl we vsvng dvcì vrv̀m nvng dvgø̀ng vrà mí gvray móngdàn dvbùshv̀ngkà nø tá vrá mì. Wervt nø wv́ngzà angni gømlv́m rvtø̀ nø yùr ráì we nøngmaqí sháìe. Dvzv́r Poloí Roma shvri kàru 11 tut taq dvta nò dø Meshia Yesu svng ngál yà ngà we Israel dvcì nøt bv́ngkà tánàò nø Yesu svng vtō lú ngò we angni gø níshì ráì we yv́ngshìe. Roma kàru 11 tut 25 ciq kèní 26 ciq høq. Iwe Yoda vsvng rì nøt zaq lòng nø dvciq lvpat nø mví angmaq nøt vwv́ngshìlv́m rvtø̀ v̄le. Iwe welòng nø vmáshaq íe wa dvzv́r Poloí shø̀n yà ngà. Inìgø angmaq nøt zaq lòng nø wv́ngzà angni gøm ra yv́ng høq wa íe wa shø̀ nò kàí vmáshaq íe wa lòng dvta nòe. Yoda vsvng rì gvray kaq nøt vwv́ngshì long we rvtø̀ nø wv́ngzà angni gøm ra rvtø̀ dvbùshv̀ngkàí svngpv̀n dvcì vrv̀m svng gǿmké bǿò dvgvp í long we shø̀ nò rvt wv́ngzà angni nø gøm ráì we nøngmaqí sháìe. Israel dvcì nø ang gǿ ku Yesu kaq vtōò nø Kristu rvcv́ngcè wáshì we gø mvme v̄le. Iwe dvzv́r Poloí shø̀ nò we kà nø dvcì ku mvíni móngdàn ku Yesu kaq vtō lú ngò nø angmaqí gø gønshaq chutchv́ng we lúnlv́m angni vl lung dang shø̀ nò kà í dø vshv́me. Iwe yalòng nø kadvgvp í lung we nø nøngmaqí mvsháì. Gvrayí wa sháòe. Vsvng tiqmaqí dvda mò we nø akvt gvray kaq ká mì we rvcv́ngcèrì kaq muqlàng svng nabon bǿì kvt Israel dvcìcèrì vnv́n nø nøt vwv́ngshì longe. Israel dvcìcèrì shvngbeí gø chutchv́ng lún lú ngòe wa dvzv́r Poloí shø̀n yà ngà kà nø wekvt vhø̄m rae wa dvdvm mòe. Roma kàru 11 tut 26 ciq. Iwe shvngbe wa kà nø Israel dvcì gǿ vrv̀m svng tvnùò kà nø mø̀í. Yesu svng kv́m nø vtōò rì kaq mvdø̀ng tvnùò kà íe. Inìgø Kristu rvcv́ngcèrì svng muqlàng kaq nabon bǿì mèpvng í longe wa we yakà nø vsvng dvdvm nøt kà wa íe. Yoda vsvng rì nøt vwv́ngshì long nø Yesu svng vtō lú ngò we angni tiqni vl longe. Iwe kadvgvp í long we rvtø̀ dang nø nøngmaqí mvsháì. Iwe mònggàng shv̀ngkàrì taq shø̀ nò dø yabaq taqò Israel nvng Hamas mvzv̀n yv́ng kèní mònggàng mvzv̀n vshø̀m lùng wa lòng bø̀n lung kèní Tvtan kàru 16 tut 16 ciq taq shø̀ nò we. Amagedon mvzv̀n yv́ng vtv̄ng lūng we màshá. Mvíni Israel dvcì cèrìò ngv̀nshà rì svng Yehowaí tvlē teqa lú ngò we angni í lūng ma wa dvdvmlv́m v̄le. Esaya kàru 17 tut 7 ciq. 62 tut 11 ciq kèní 12 ciq høq. Yabaq Israel dvcì nvng Hamas vsvngrì shvtke we mvzv̀n kèní mùnggàng mvzv̀n la bø̀n lūng kvt nø nøngmaq dvpvt gø v́l dvshà we angni í lònge. Wervt Kristu rvcv́ngcèrì nøngmaq nø pán vshat nøt shvriqshì taq sórí vyáng yaqdø̀ng vjú røtshì ràe. Nøt pán vshat vngarshàì, vhú vhwaq laq màvlì. Nøngmaq nø júrøt kàí rvtø̀ vrv̀m gvray nvng vzǿm laq lú nìe. Vrū we Dr. Vwiqwàng Tìnjerì, ThD, PhD. Kàshaq nø zìnìng kònglv̀ng ǿngàe. Pàmvrà.